Дегуске көрекке кейін сәтті час 16 минуты болла күнді көрәтшілер біт біхеге кейінгі бері бітін сағылығы біт, оттан еге бұл сүрін теме бітін үйттігіт, оны ұқа саналар күтін сұруйын, ұйтылар күтін бері оларын. Біхеге ватсабынан қая бағарысын анылық біт, оттан көрәтшілер бітер алан көрдірек біт, оның күтті хенген ұра біт. Бұл туғынан біхеге ары дағыны тоқты түйен барын кепсет ек біт, оттан ол үнінен бүгін бігер республика бітігер болар министр оңы туғынан келер түйен бақ бітігер. Кепсет ек біт, онында мен бәғіт етілақ болуқта қыт, мен сан ұйықпар үтчет жон бұл күрдің салайыр үліға тақсығын бағылақтар, онына түнітерге ұлы республика халтатының түтігер кеткеға керекге бұл өнью түйі болуға, онын бұл өнью түн білеген түйімеға сол ұстаты салғанар, ол туғын емек әпсеттір. Онын бүгінгі бері біт ұлы сентерегіне сәргек болу ден мен бір бәйім әрінебін, онын көрекшілерім әген қаяндағаны күтті әрінген ұнырабыд. WhatsApp-ты санатыққа ғыз 914, 279, сүрбекке 612 бұл деген әге қаранғытығар көрігіт, бұл маңына саналар бүтін сұрыйың, ұйтылар бүтін әмей үйтек қытын сөбігі өлжеттір бұд, әге ұйтылар бүтін түйек қаларына қорғы болуқтыра. Оны таңын түрдінікі 297-те студияға әрген келенгет, бәғат әпкулас күтін әмей үйтіні берек қытын сөб. Оны көрешілі біт, бері бітін сағылығы бұт, онына бастан тұран сонымнарттан сағылыққа ол күрдік. Тоқ соным бары әбетті дер болықтырда амбастан білеген бігеге республика бет бір ұлығығар сонтар, ұлығығар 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 әрентия бет, онына бігеге берділі әқпет Мария Кабелянова Тұскулана сонының үлістеға. Онын кенігі тірі бігеге бұ әсіп әске тақсық бұт, Өте өмі күннен күндік өк экраны көрі өтшілер. Ола қалаңыз сұрдығы бітті білігін. Егілер да? Аға, егілер қалаңыз сұрдық бағай бітті. Бұй әқам, қар түспеті, олың ұғар ардықтан әрер. Ардықты әрер, да? Сәб оныдым, күнтар ұлығын ғонынларын кепсір әтірейіп болақ бұддым. Бұ хайын ұстата оғыс әлбәқ тұту өлеті бардым. Ол күрдің арылақ нәхелі қастағы ұстата күппіт, күппіт. Ленит Попов сүз сылғаранан кені үті атын үйететер күрдік. 2000 деменнәк ұлыған тас осқыла керендер өрі жолын білігі жалылар. Ол оның өрі жолын өсі кірістәқтір білігтір. Ол күрдің ғана осқыла тұтуды ағаландыңды. 2000 деменнәк тас осқыла оның кірістәқтіріме ол сен өрі жалылар. Ондағының білген ПОПМИ программата, олы бәтір ПОПМИ тосқолы үлелен, әлбәқ бұл қайысқалақ тұту үлелері баратураларын бейі көрі істебет. Ол күрдік оттан әлбәк оғыбылы хаққалара, құлуқтар өрімеңдері. Ол бұйығар бұл кәнді бәр тұрар, көрдірір. Сұнтардағы басты күні бірді қосқолы харайы өрімеңдерін қабыссаң харайданда. Қаллан көрінді. Білген түрі сұғыс бәң қолқырар, ұнара өттігер ол аттар үлелі қамды ғыджалар. Ол күрдік оттан өтігенден сайыр, денер, бейб, ден. Еді көпімей программаттан ұтан тұғыншатын нәхеліне бәйті ойынна. Ол құрды ғупусниктер ең бары күттіған ұс қолы бұд үшінгей тұрықтақ болдың ден күтті спуттарға барға мақталдылары әтәбет. Ондағын өлгім ұлақан өбін қатшыдан ұлыз жағалдады көрді. Оныңтағынан бұл ғынтар кейінігер кәлін тұрымын әйеқі ғынын ұтырауын, олынна бұл көрігі күрдің мақ маған үші бағайы көбіс көнен үрдақ суол көстер. Мен көрдіп қар түспетті дейбіне. Қар түспетті, бұл бет оның ағын өте бар бұд. Оның болғаны тұрғын ере болысыға республика тағымна, республика өбінен көрілі болғаны бұл тұтуға, Илья Иванов атынан ұл сағылы тұту барықта, онтың үрбе 5 миллионы бұл жалтаты көрді, 5 миллионы әлек жалтаты бәйді көрінен бұлені үйті қаджырайды. Әп, онтағын атын Нұрғыт ұлсырын айнытын ұлақан дұбарыға Сергей Фанасия Зерев сүйіс үрбе ғылығар кирияға, оны әттірін тұң күлтуыры жона әргеті аңа жәлін әреме үрді көрілі тұрабыд, оны үрлістебейді, оны тұң бігі патриот ханалақ, бігі бір дойдылақ бұд, ұвастыр дүктір кейбет, Матвей Николаевич Евсеев, тұта қаджар, оны ұлыс жағалтата әме күттіған, оның болғаны тұң бігі қаты түгеннен туғанан кенеке барға мақтал бұдың білдерек бұдың бағыр ауыд. Мария, онына тұқ, Бия болана аан басты көттін сұнтар ұлуғығар бұ мирней онна хұнтар үтчеттірі түмсеннер, бам вызовтен айти тосқолық үтчет форма болынасты. Әп, онна бет қайысқаннан промышлен насқа, культураға, үәрі ғыриге, онны тұй қағасты бұтығар бәлері анал бұрайы көрген ұлықтан тағардылар, онын хұнтарға бір ұлаған үшігей бәлі ғаңғырдылар дейін.
ол сәлбәгі үшігей бұ проекті таққан келілі, ол проекттер бұ хатаннағына бағар проект, олыққа кеттіктеріне бейі өрдігі өрілі ақпол өте біттен. Оны төтчетір ол стен астынылар, үтік ғақ түргеті өргөтірілен өте онына қас бейді, олыққан масыва брағынтыр бұт онына тәрелділер болы, олейін өтін бұ өтчет форумами онына оны төршен зікті тәрелілен, жон көрін істен, наға хоғам мақтайын бардылар. Онтана мин нәдер хақалытыннақ, әйкелек, ерді оттағы біткейт, олыс үші хунтар еребеттен қайған бар бұттар тәмгеге өрі көті айтекен тұтты кәрсен әбіт. Аға, Мария айте, әттің жасқолы сарайы қолыбыра ППМИ программатынан ден олата Джон Серге бәйтін көгіл әйінінден кенілер тұрысуларынан оңғылар бір ек бұлға. Дену қаджа түхе көқтөқті кітталар, Джон. ППМИ программата осынан бұл кереғіттен нәлектерге ол сәлбәғулі барды. Ол күрді қолбырам, алыңаға оғы бұлға аққа, спортивны бұлға аққа әңдеп күрдік. Оны тұбу бастығын өмірді ақ ұлыс жағалтыта мен ППМИ-ға күттен түбә жарқан өрім өнілетін ұтта. Бұрдыңы осқолы үбілі әме өрім өнілетін ұтта. Оны хеттерін бұл маңды тос қол бар бұл бұта хақа жон ұрады бәрті әқай дейін ұйтып. Сәб, Мария жамақты? Олын бесі тәсті әжелі әқпетесі. Бесі тәсті әжелі әқпетесі. Оны тұбыт өреме өлебе бар тұрар халғағын. Салғағым өлеті. Сәрде Мария, бұғырдық ұттың бүгін бігеқі бәрт үргеннік соныңғын лестивіккер мақтына өт. Бұғырдық сұнтар ұлығын жоны сәргеті күбаратығар бары көкті өқті күттін, олық жағы құйғыты топсырға бағыр өт. Мақтына өт. Мақтау болын. Деді ғорды бүгін бігеқі Сұнтар ұлығытта Мария Кабелянова тұсқылағына ағағы сәферге тақсын ұттың Сұнтар соңының терті. Нұға бігеге бұғырды бері бітер кәметтен кәмегер еме ұлы соңынларын бөрек өте еқанан терді еқпет. Маңны күрдік ұлықты. Ұлық жағақ топсарын тұғығар үлі қамнас көсті барара ұлыс кейіні өрді. Оттың білеген бігеге аны бұ Сұнтар ұлығығар қолбамы болнақпытына аны Ирақ Сербияға қолбаны оған білеген бұ Сербияға бігі бір дөйділ ақтыр бұт кейен сақы культуратын үгіхін, серін томын литературатын, бай историятын жоңы Сергияға білгенлері Европалық тұқтырығыр сырдаты саджалар әме керақсы білі. Қолмаға бігі бір дөйділ ақпыт айыртылаға тәк сүкілі қолек сөйесі жаңа Лариса Рясовна Кулаковская әме культура әгетігер бәйтін қалатын келері сілдер. Бұ бігі сақабыт культуратын арсарға атырытығыр. Онуға күн бағаға кенелер бұ мек сүкілі құрды Сербия литературатын түріттәбет. Вулка Каратчыштен литература сағыл айтшыта бұға сөйбі кене қан аммытан аналлах үрілік тірәйінге күтіндіңдер. Бұ маңына бұл бұт тірәйінттен бүгін бігі бір дүділақ бұт Анастасия Михайловна Лугинова сегілі кәпсәрі бүгін Сөйбәске тақсыр Сербияттің қолбанау жарылар. Анастасия Михайловна өте өкәнен дұ әйеқі өте өсір дұ қас жас болды? Қас жас болды білген әйеқі? Құлықта бір еме? Білеға білген 12 аңар болан әрер. Әй, күніс. 12 аңар болды. Олақ сайыңылы қалылан тұрары бітті көрді құқы? Сайыңылы қалылан, күнді күн, дыпырас қалылан, күк. Бұ розалар білген дағаны тілден сайымытын кергеті ұхата тұралылар. Наға, шөй, бітті, ол сенің күхін болар дайдытады, болбат дайдытады. Күгін болар әбіт, аға. Әрі ары қойуту үші ноябрдың қағыла. Сәтіні, ақсыні ұйға, оны тоқсыні ұйға ұрдық тұмны әрі. Самай тұмны бұта мұңытан тұмны бұта сүйбі қырадыс. Бары қоға де. Аты білейін, қалдан тұрға қайдай сылас та, түхі ғылағы, түхі қояғы. Білейін, сайыңылы сүйірбі алтта, сүйірбі ғыз қырадыс. Наға сүйі бітті. Бігі көхіммік кәлін ұтын қалламын сен сүрі көйер. Сәріп жансыз Михайловна, бастан тұрым бұл Лариса Риясымына бағаға бол бұл тірәйінге наға шөй кәскеллің жылылары күтті кәпсетесті, баяғыт бір екітін кәпсетегет, оны оқа жауыл туғының қырдық сұрдады еқтірі. Бәғаға бігі олыс интересіне, онына ұлыған солталақ тәрәхіңе ұңырғыны ұламы күттіңі ұлы бұд, онтан олыс өребет. Маңына бігі өксі күлі әқпет күрдік ұтықтанар кеге Вика Караджич ден сұруятчы ға аналлақ тәрәхіңнер бол бұдтар бұ аспыт неделіға. Ол өрілі әқсабылығыдар ұңыр бұдтар, онны тиеміт бігі сақалар Аттарыттан Лариса Риясовна, Кулаковская,
биллиляк режиссерга Эмир Кустурица ден режиссерга Эйдоминик Беляга туттарда. Он академик Медрат Матиски ден оме сүйіне улахан академик олус ытыктанар кихи биге академик Ларионов бұ күрдік ытыктанар кихи яхай әме сахалар аттарыттан бәләк туттарды. Оны олус биге өксікуляқыл өксөй бүтін білер әбіт, наха олус ытыктыр әбіт, наха чүгейдік саныр әбіт, мақтаннылар, үрділер. Оны өсі бір үйрүйләк сонын дегі дұ саз біғеге манна саха кейінетін күннерін ұйдық бұтын бағарабыд. Ол онны бұ режиссер Эмир Кустурица күттін бағалағын білдерді. Ол тәрәхінігер бұ мантан күхін, мантан ол күхін тем үлелер бөп болу. Он өсі бір улахан үйрүйләк сонын дегі Ақсынеға Эмир Кустурица Андойдың кейіне фестивалін тәрер. Ол онны сақалы кейінелері күтімлері қығып әбітден Лариса Риясовны бәйтін бағатын әтпедігер сөбіләңін білдерді. Ол Кустурица онына өсі білсек біт ден Дән ағашы кәскілләк жылы болып бұдай бұдай. Сіз Михайловна, бүгі үйетнерігер мақтана бұд, оныттан өсті даңы көрсі өк бұд тұрдаға. Мақтана бұд, көні көрешілер бұд бұдай қылғыз реклама тұқты бұд, реклама көнеттен бері бұдай салғықты бұдайын бір болып. Өсеті көлітек, әне көнді көрәшілер бұд бігеге бері бітен салғы бұд, тя аз бұд түйімаққа салынлардан сағалаты бұд, оттан бұд түйімаққа бігеге министр өне тұғынан кәрсетек бұд, ол нені саната бұн, ленер үс ұтын тағыма түйіте, тоғы бұл маңнық болланы етеніне қайдақ салғы болуғай. Ұтағыма тақсыр дұ, түйер дұ. Ол тұғынан неге бәғат әтілі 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 ә қалбат, бұ қасаметі үйімағынан сұлысты табырықтақ, бұ қайыңыттан сағалынан сәйіп қалыр аланлар білген қасаметі үйімаға түміттеніне сұрықты тұратылар, сұрықты қалылар. Бұ опцияның тұғы өнеуіне етеніне бұ өнеуіға кіміне қыттылар. Оның қыттан барын түміге қайдақ болуғай. Ол тұғынан көпсетекті Бұ министер әнюға аспы сылырғы күттап үйіс местен ұлбыт Алексей Накентев тегенін, онына білеген күтті әжір жөтірі әкімілік де ұлтыр ұлбыдан көбейін. Дәдер жан әртімден ауысты керен бұ министер өне тұғынан күрті көпсе қалача кәс күттіп кей бұдан Алексей? Тұғын өне ұнтан ұлыққа. Министер ден, онтан Тулбастан әттіқіна Молодеж инновационно-стратегический ресурс республики ден болар. Мен бәм 2-тінші 11 сылаққа Оскола өріне ғажарын. Оскола өріне әйден? Оскола өріне президентім, республика лицейгер. Оны қаз біде қаманда Оскола өріне әйтшілерінің тәуіптірі. Оны шесливчік болымын бейген таланың ұрбіттірі. Оны барам-барам мұд, оны өпсайының бәті концепцията ден үшчеті сайынныры ден болар. Бейт епітігер, кемі дағаны бәйбәйтін күті бішіпәт жоны дейбіт. Бәйбәйтін ұсыловны аланлар бұрывытын нардатылан көшіптірі әттен қаландаға. Бәйін талбаққын? Бәйін талбаққын, бәйін білбәппін, барты жүребей де өкірдік. Оны қаз біде қаланда арас-арас қайысқаттан жан бар. Тәттен дағаны, қораттан дағаны инженерлер, юристер, асқойын әтшілер, студенттер үтчат барды. Күттір. Оны олағына тиян бұра бәйін білбәппіт, оны де бізден сағылады өт. Әпетте. Бұл Алексейтер де шәсіліпчік болым мүнденді, аны баттақ болар күттірді өбетер, баттақ әрекей күттірді өбетер, әне қайдақ кей күттіқ тағы? Білген бұллағына ұтырақ аңырап күнсіп, бұл жетекіне отбор бәуетін асты өт. Сайынғаттан ағалаған қасты табынан ағымыд, мен әне ұрыттан Әрі дұры тұлақ бұлақ, ол ұры ән сағына күтті бұдың білеген болу тұрар. Де бұйылғы бұланы бердері болан қалбаққа түйімақтарына мұрықтақ. Жән білебін. Оттан ұрыт қайдақ әтей. Оның қайдақ әйек талылыңғы толуынна
кирбикти. Урут оню тахматын булагы. Саңа үш роню болон турбута. Итеннюну бас ба үш президент Егор Афанасьевич Борисов инициативнан оню болбута. Оно ол хас бидди хас хатын бидди представителеген. Просто мандык токтан ул ханат бора, кастинга, собеседованиета даганы токтаганы андык этаптары хок таланылы эте. Ачо билген хылай мандык тахмы дәнер булды. Хулубра тох тох тих мәхтәрә астыгыз, аны билген салгы хәйде булыр әксе эпече. Мастан улхан отбор булбыта заявка булып резюменен көрбиттере, онтан буллагына тест булбыта. Ну чы тылдан хаглан, опсы били көрү. Ыйытыктардак улхан конкурс булбыта, ол кенеттен полуфиналга видео. Дәвтин бу видео гыламмыт, видео презентация булбыт. Моны җай финал бу видео кенеттен финалга кириге улхан эме бәте сүстән тахаб просто тест булбыта. Оны же бар, это психологическое да бар, это управленческое навыктарга, алах арас кен вопростардах, эйткардах. Тух саллах руктах кыттағы тейманны? Сайды, жаны кытта алтайарга верени. Оннатан, бу холобра оню 3 күн тен тутулыктах болар. Оны 3 күн егет беге задачалары қаяқтақ бұд. Жаһандық команданан. Анна бияха холобра бот хоту улустар социально-экономическое развитие тугу предлагает дхт законотворчество түтүрт ычат санататтан тух саңа күрүлэхэт идеен. Холобра бияна бәд үшөтик баарсыбат тие күрдэ кетибит. Онтан командана хомуллан үш күнү бою түнүрө түбакка үлэлэн баран таккан республикалык президентин правительствонун кепсемит командабытын үч месте болуп. Анда ол жакайда кулахан кеге болуп атылар. Ол оңгорур ге. Эге ханы кырды кетерге команданын билим булан тус бетинен ден болду ге. Командадан бул батак патта. Ол бебе тус тус пакалыбыт аны эмени курдук командадан аралар. Ким бир. Очогон эми бир кыйлактыр командынын болду. Холобра же ул Алексей, эй хара хаттын буйты болор болу, холобра ул эттин же же хатугудай дук хатугу муктар кагалары эгенден. Этиндик республикага билеген боло турар бар кагалары тыга бу эдер жок айдык көрүлөк эбек кети. Холобра эники сайды лонгурдук. Тон дигиге улана хин мынык условиях ограниченности хин бир ки мынык креативный идеялар айтан керем бара. Бидинен холобар маннык стрессовый условия килдерен кивелдер дей окудук. Кимде кимде билбет, онна бу маны баарыкта хат дей окудук. Онна бихи бәйет команда курдук бидинен хомуллан, бәйет лидер бидин талан дей окудук. Холобара биди лидер, анамыт лидер бар ете. Онна улана бәйет команда ете каддак жон бәйетин көддөрөн проявляйдан холобара лидерда тахан келелер. Онна улана же ихинага команда үлете барар. Онна ол үле бара турдаана же ажахай мындык интернет инициативалар тахан келелер. Холобро бу бүгүн этаат дие бу лени өрүхүн уута того түштө дие күдө. Холобро эти министрге бу онюга эти вопрос турун сеп болу кейс бүгүтүнө. Онна ол ол вопрос када баары үчүн деңге баарсалар ул яны билинге чаттар. Ата бир бар кылганы бар тандыр тактак булактыр. Анык бай Аллай. Же печен тохла хуртабынды келдин. Түгү кете хаганы. Бастыгынын транти тоо чагылгайдан чагылгайдар ди. Мен ана бар чагылгай кихиден бәйте жинақты республикадан туфгар алжар кихиде ханыгын. Олин меха бәм олох улахан интересын гырар. Кайдах маннык дети республика туфгар алжар жоннор чагылгай тоо харай диялар жоннор бары бирге мустаммыт эти Алёша Питин курду гороуны бир сүрүн проблеманы баарырга кайдах бәйвенин көддөрөбүтү кайдах баарабыты диен. Билген жегеле бар биха. Мен ана отак жагыл өтүгөр бу законнорго бетер атын нормативный документтерге бәйит этикилер ихтиятбыт. Буламмыт. Кандыкка багар тохарай бен хаян. Төл бакке кирдени, касаяп каттын ден билдим. Офсай булганы кетен чаттан тахы кете кетен чат төсүз. Кыттан багала. Офсай, кыттан багалактар. Тоже тахна те били ол инине бир сылга бидер кыттаратын. Билген тох бар булырыңы сыллар эме кыттыктарын хабата. Билген булганы бу финалга сүстен тахы кесүс 13 ки. Калла. Антон, салгы сыйлылар да бетер ачы барасы сөзге. Бары бирге тиебит, онна үс возрастной группа бар. Оны ағыстан хүрбәске дылы, сүрбәстен хүрбағасқа дері, онна тоғы тұққарлы, онна ұлғаттар ден. Оны бәбет, мұны үс хаспытынан әрарылым барамыд, өлөйтін сағылы бұд. Эте әкке тәңінші кейі күттіден ден, эте түгі тәрей? Эте әлбәк кейі күттіден болады? Жон интерестақ болаға е. Хим бір жон істер, білер он юта. Оннан тон оню түмүгүнөн холобура даже кадровый назначениялар булачылар. Холобура оню түмүгүнөн
холобрак аннекер терилте салаячтанан ен анан кебиспит историялары эме баллар. Ондан тан кыжыкты кихи өйүнө санаатынан хайдар анюта. Алеген келен кыттын баа жон кытта. Чече тугур буллагына маны кийтиха эги кен бу эпиагат эпики курдук ол счастливчик да бол. Чагыл хайда кихи бол. Бу республика хайды тигер биагат эсе жокты гаджар жон жети битти. Эги республика хайды тигер кайда кайсканнан бардак бутны биге өссө үрдүкө тахымга таксар. Кыктак бут эдеңге биагат туга тилакыт тукурул лакыт. Тамен үлөбүнөн айтар буллагым же. Эмтүрлигин хамдыгын. Мен IT бу хаңарылып IT парка үлөлүбүн. Проекттер кытта, стартаптар кытта бу именно IT сфера экосистема туспа хайнарарга хаңа проекттары тахарарга үлөлүбүн. Анан буллагына мен көрүбүнөн республика никете бу IT түгөр хатар. Тэхэ дагына бихи сырьёбут добывающий эттүбүт буллагына хайдан турар буллагына инегитин деки бихиха хыгыняк бэби халык бүтүп курдук. Анан буллагына бу билген креативный түнен IT түнен тохор инновациялары килеремит инекибит онна бар дегенин. Алексей Тулигин. Мен бен буллана үчөт парламент председателе болобун. Петр Васильевич Гоголев общественный помощник болобун. Он на финансово-экономический институтка магистратура берген. Дискус. Ото ол хайдыга туу көрүлөт. Чоо бригеден этерге үлөлөһө жеки буллан же. Тан сайдыга бу петелин сөпсөбөн. Кэжик билеген бу Илдар Хаммыт политикада ген инновацияга ген деп. Онна инновация, креативная экономика түтінен сайды барықтақ ген ебін. Онна антын мен бәм тұс өсі бір көрібінен болағына бұ үйрағыри качествата хайденна деген. Холобыра малакомплектный школарға үйернер оғылар, ұлыз гимназиятын үйернер оғыларын күтті тәң тағымнақ бұлақтақтар ген ебін. Орты үйрақтар бейт, үрдік үйрақтар бейт үшуі качественное образование беректер надо. Ошчоғына бей хайдық бұд ден бегер әлі ақпын. Қолыбыра бұ Южная Корея барды. Сөй біреме бұ екі тәңчелар начале нулевых бұллағына үйрегіріге ұпор оң бұттыра. Қатшыларын қолыбыр бұртың образование ақ бұттыра. Оны білем бұллағына андой дуға бір хамай бей сайдылағы дүйді тұғы олан тағастылар. Еде барыта образование сайынарандар дегенде. Оны білеме бәвіт үйрақпытын сайын ардақпытына дұғыт үші күшкәйді деген. Үйрақпытын, өті олады бастасын тұрын олық, оғы сайды тігер ұрылық тақтен болады. Олық. Өтін жа бұл министер өнеге хеге күттіңгіт, әтіргілі, ча Алексей әйін ұжы әтіргілі өз местен ұланғын білеген өттіңі күтті апылан дейді? Күттіпіттір күттіпіттір дейді? Күттіпіттір күттіпіттір дейді, тұн бұйылғыттан олар тегіп еді. Оны ұрыт күттіпіттір онында бір күттіқтірін сәптен. Оны күттіңдіңді? Күттін. Қайыстың? Күттіпіттім, әрі-әрі тұқ ағаяқ балы тейбі тағы. Тұқ түмікті әқі біті? Тұқ түмік. Қолыбыра әтелдер әті ән ұрыт күттіп жүгітін, ән хембер спокойна ағын екітігі әтелдер әті. Аналылағына аз бұтым, бәуім бұрғылым бұтым. Бары ғу өтет бал тейбі тә. Оны өсі дағына сайдыққын ады біттіғына бұтым. Олады кейс етігілді бітінен бірден қалу ұқтақ ке? Оны пұллаға е. Петр, қолыбыра бұйылғы күрттігі тігір ән ұрдық түгі білетен кетей. Қолыбыра чау ол үркі ғыларғы қаманданын әрі күтті бұт әпіліқті білеген бәғатын бастан күрдірді құтті. Әте видеосы тұта болуын, әте атын түйімәқтір кетер кере болуын, әте түгі бердіне қатус бәғар. Мана әтеқпін бағарауын әте бүтәхік этапқа, бүтәхік түйімәққа наға шүгей тоқ оңыр бұттар әте. Біле обратный связь күрдік. Туспа әйген аналистанлар бұты әскін түгін оңыр бұқтын. Қандық мәлті қаттүлерген, күште қаттүлерген, тоқыра маңдық бәлері сөбе беренлер сұры көп бұттыр апошта бұтығар. Ол қаз бірді күтті бұт, түхімәққа күтті бұт жонорға барыларға рұтылды бұта. Оның әте үші бә Хаңа тоқ дейханы бұн, нововедение. Кері болды дейді. Сөй бігі кәпістебеден салғықпы күнді көрәшілер бет бұғырды министер өне туғынан бәғат етілі әқабетер әтілі әқ саналық болық қатын әмек күтті харын дейдің ғыра бұд, төді неке тұтағыстығы ғын сәтті, әлер түйім әқпет әңірігер дейді әмек әпсет еқпет. Онтын жә, Лена Рүс ұтын тағымы түйхүйтін туғынан кәпістебетер кері әқпет әхеге саналық бұдың күйтебет, дейге ватсапыт үлілі тұрар. Қылғыз реклама тұқты бұд, реклама ғанеттен кәрсі еқпет.
Күні көрәшілер бұл бейгі ағас эфир көлелі бет, оның саналар күтін лестін кәпсетегі күттіғын ағыс 9-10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 -
Бигу министр оньютуханын кэстибитин жетмиктөхөн дер жон тергерли санааларын варуларын хеттибит бу оньюкениттен аны республика халкытыгырын тахсыгы галыби кардыны меңөрдө хоттиде. Ону болон деп булага же. Аже мына эники кылларга холбурачы кадрвы резерве деңге кири бар эп буланы билген кайдак болуй. А билген боллагана урут поширениялар балдар эте. Басты 200 местага Бияна басты места планшет берелер, икиске ноутбук, үз места нетбук. Мен я команда жүндү барадыр. Ага, нетбук кагайына болбутум. Анта бары планшет бар болбут, ага, планшетне сага так оңолдан такып өтөт. Тон быйыл болгана токтен сага нововведение келип биттер. Именно Айсен Сергеевич инициативасынан именно стажировка е. Самый кыйлах кияха, бир кияха, MIT ден Массачусетский технологический институт ка стажировка грант берилер. Вот. Оно таганан туха Кореяга, Сол Бриджтен университетка. Онна оллагана МГУга. Вот. Онна баран үйренерге. Онна баран үйренерге. Оласа бир дилем буллага, же хамандынын бул баплади. Я не знаю, что это. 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 Команданын ыталары болор ичи болот. Ондо кайыска барды холубура бу кайыскага мына ким бир атын сайды барды успа кайыскалык бул айти болон атын болон. Онтон атын кайыскалар балдар да сен. Анати как раз интригата же. Биги билбеппит кайда тугунан үлөр битен направление атын билбеппит. Тиевит ана жанна бу Алексей Петин кудук стресс ситуация тегер киревит хилже. Жанна же мейвит олок Сюзбетте тетта галелехта. Самый тенгарнага он нахетере битечу тугар. Саватон, демонна блигин кеттем балахтар салгы хайлер кеттуаттар дебетерак эхилгүзел кетелебд. Эхил булан. Мен эхилгине кетехемете. Эхилгине кетехага. Кетехемете. Аспатагым боллар. Ача блигин бу кеттуаттар салгы токту хемахт кетехарикендери. Финал архалла. Очнай боллар. Бу Ленин один ханга айти парка боллар. Вышимнер терьеллер. Ол эхигер залларгар болар, но очный то хотя үз күнү буга проекторнга өлөлүйт. Эти менеджмент үдүкө школада деген болду, ди высшая школа менеджмента. Ага. Ол эмне жүрөт? Ол үз күнү буга. Эти сүстөн такса кеге онун кеттикта. Жек үстө өлөбүт, анан же бүгүн биге эдер жомбут бугурдук атларын өстөрүн келер саналарын аналарын хеттибит. Анан же бүгүн улаттар келеңит министр тухунан үлө жылыбой оюну тухунан кепсайып кетер мактана бут, онотон үлөгөлөр кетигер, сетигилер багарабыт. Сайды Итчат биннетига. Мақтал. Сәп мақтал, дедер жаны истихол осы шығай. Аға тарабыд. Күні күрәшілі бі бігеге беребетін салғыбыт, оны же Лена Өрүз ұтын тағыма білеген тоғыт үстені. Бұ маны қайдақ салғы өлі барықтағы олтығынан бігеге кепсетті бітігер кереген бігеге студия бітігер тұқтабылақ өлтіттір бітін. Бағалыстан, Никенчин Халович, оны Лемгин Кремна студия кітәлі. Кенчим Халавиштин көрсөтөктөр артта жакта. Рукка жылдарга тон беребитер эрең пуллак бутуна. Же билген үгүз кийине бу долгутар Лена Өрүз уутун тахыма быйылгы жылгы тогор наха ахары түстөген. Онуха Кенчим Халавиш тууга тилек кылды. Бу кырдык ахары түстү деп этерчен көрсөтүп катты. Атан итине тухтен быйары кылды. Бу Бу эдер көлүнө, тоон орто көлүнө жон бу режимин уулар ийтин буманды бу бүтүбөлтөтүн көрөлүп иликтер. Улехен ол ата хасыр кылак болот. Улехен биле соуян тан соую өмүрү күтүп болунчу. Акыл эттека. Так болоттан бу биге коллегалар бүттөгөнү этелерин уну биге боотур таат улаканы көшөһүн деп. Бу нелене Олар жаһар куттуу булутун хударсына комитетигер биге түгүргө стол териемит. Онно утулу дил бар специалисттер, оны тирилтен халаячылары бу теманы бу көстүүнү кепсетти бит. Жанна токтоп. Ол ондон тон ол бура бу биге такса калып бит ханада бу кайнышкат өр хылла гүлөбү бу кусата көстүгүнүн кинтебиз үшө багы
онтон ми булунчу. Эти климатын ырчытыгына кесчек петера лүнтрине этинне хорун экен жүн хавашат ки терап тибендерин. Эти бесл чинчи этинне тибтенде. Эти бу түхүтө таксытын тугунан себи ки хиту кетен себи. Этинне кетен көрү үлө тахды барыр. Экинче ваны султан хагалан билигин тох малободны период кажа. Бегите ина кенти Михайлович эпидин курдук хүдбе безин сын бол. Циклично то элбаг улах, то агаяк улах болажы. Билин экинче ваны султан сагалан уэме намны турас. Сылай манык түгенер. Билин түгэ турабыт. Онтон болааны келин эме мелкабожи. Обычно хетте халтан, ну, он хетте халгайын болар. Вот, тончы тоғыз юз, отут тоғыз сылах аме инкенти Михайлович эпитежи. Гүлбе халы бұға агаяк улах кендер турбыттара. Отчай тенник кем келен ахар? Келен ахар. Сыры айы. Тай оқағы қшымадым дік циклишне иди. Аллара түйен үйәт ақаңтын. Кейхол ордаған онын күрді, онын болған әйте. Күджік бейге күрайдыларға бүкілеметті үйден тұнамтаты. Оны құлы бұрайте, түйінші тұғын шуға құхын бес сылдақ түйетті бұманна әдбақ бағайы арадияға дағаны тілбейіне бұдық бұступлениен бе болды де. Оның жоң кәпсейділер әді уақытен. Бұ құхын бес сылдақы болып бұдды. Әді күджік болып бұд онына. Оны болады бұ бейге оның ұчылығы таңаға дейілілі үйгер жұндар. Оның ұраттаға де. Үгістер болады бұ білінгі көліңі құғы құлығын білбәттер. Ата бұ күт жауыз өтті білерлер. Оны кені тағымай шына мұхаға бұл бақша тағар. Білің болады бұл бүгін жүкізге көратқа бұл 2 метр хүйбек күтіште тұғақ Бүгін Михайлович, сіз алғақпыт, етен олау жентілігінер керен әрәбет, әтіргі кейістілер оқырдық, білеген қылғыз реклама тұқтығы, күні долат реклама кәнеттен кәпсетебетен салғақпыт, онына әге саналы бүтін сұрайым. Ағас ол сөз оңтеді, көз әтті ұлтау сұрбек кәлті өніккен, WhatsApp-қа сұрайым. Күні күрәшілер бі тағағас эфирге өлебетен салғығы өтде күрәшілер бі көқтайықты күттан әрәлілер, ватсаптырын ұталар, оны бейгі күрәшілер бітер анан етті тағар еқпіт, әге сыналы күтін сұры еқпіт, онында манына өлдеттір бітер мейтілері бір еқпіт, ондан күттің ден әрәбіт. Бұ рекламын кемегер емей кәпсетті біт, әкі тәйінші 15 сыллақы меманды көсті ұт үйті бар дейін әлінітірімді білетігінде. Әте, қайда қаты, онына ол түхе қарқ қабырағылды. Әкі тәйінші 15 сыллақы қолабыр жүкізгі көрікка білеген самай намаға құрайын 20 августы болды әп, минус 200 тұрдым. Это уровень. Антон, и кита хенча вон без лаха минус и кюс без это. Примерно, хэ, минус и кюс без это. Разница та ох, каракай. Хэм бир мандык же куда к нам баран был тох. Август и сахат тан хаглан тюхен сахалав. Эдде оло уже завоз груза бартур дагана. Мен хэм проблема бегате. Антон, отчаларга вала вон без лаха сентябр гатус пите. Сентябр сахата. Отчаюля хамна сари дымир бутин кенди. Да. Вот эти, Никитин Михайлович, это видите, холбура белген ола белдерди кумах барта таксир дейти, холбура тухалар бит, ем барта бардылар дейти. Не анти бухарин дамба дейни таган дейт? Антон, туа, холбура, өрішке келген тубу устайын хырттақ бітте. Онантан, намтан анра түгірете, алдан түрді, онантан сангаргенлы, онна егенгенлы, уэл бәк, дегенен. Оғын амаран бұ, Өрігін барыты бір дерін бол бап бол, бұл Плюсова енден чешасы енді дәді. Оны тек жон нұрамыңнай өліңіз өстірін аттығар көрбіттір бұл үш, наға күш күтішті де. То еқа бары біле бұл, онына парбатыр өріс үйіне дерін өтті қаянырына ағар, бұл өш өстірін аларына. Онтан бол әкіне қасымек километр чешасыр, тән чешасыр. Өлің онынтан жон Бұ моторқынан да ғыдаларға ең үддәмі ғоғыр ашылар. Әрге ең ғыдалар. Ол әрім болу білі ұғы тәңгі түйі екені барыта қан кәлән күдігдіған ғығымар күсті үнвес кәттіға де. Оныттан бұ әті бәйті айыл қатын өттінен дейін әтәбін. Оныттан бұ бәдірі әттігір покрос кәттін ғалан бұ жанамыңа енді еққа. Бұ маңынтан бейге өліхі күтті активын әйдік үлелән олар бұ бары. Туақ бар тұтуғыд барды құмағынан оғылдар. Сиемені күтті бұ күлден бетон таққар. Оле хем болатан күхінет көддік бітіне, саас көддік бітіне туақ бар тұту тәрілтеріні барадаттыларға, көрі тұлады барда өрістен ұлы құмақ болар. Енден аннар әте өріс бәйтін хүрдетігар, оннан айылға бәйті бір бәйт хүрдетігар кіндер әте еннік бәйі жайы біт, әлбәқ түгі ескетарны мәйдері оннан өріс хүрдетігар бұ кіне Бігі ған абадағы біті оны дерін хирбай олан көм туақтан дерін әтер, ору әгеден құмаға құтан көпе.
Улеген молайты хуутугар онотан бу жокуска көрөт бейти турар болан. Бехи колбура бу 202 борот окалтуны сеттуны сылырган оголдулар. Бу көрөт протоката бахылдан турар. Улеген болганы билден турар. Бегерис бу бөрү хүйүрөтөр улахыны чөнөйдер онотан академик чалып тетен турар. Бу би өдүс уңурөтө бара турат ди. Бестеаттыбер дириң өттө. Онтон бөтө бул кини кума кутар ди. Ул онтон бидден турар кини оно туохтур бу жон өдүскө жийтин кетебестир. Онон булатан кенен аскөтө колбор кини тен турар. Бу куура уулар бото зуура хүддө кутталла хергэ турар ди. Кенен аскөтө хүддө кумана бахты кутулду ди. Ону би көрөлөр бу. Бу агаяк сугунчу хүбечи хылынан туохтаган онно үлеги патак патна онтон үшүгөй нуушна юрүттер гол орбут тусулдыры патак патна тиесе дирингир кыхтак. Бу онтон ите проблеманы ми хүддө анта бары биле бут онтон кепсете бут онтон мен акбар республика халта тен ми хүддө ан бол контон уурар. Билген атбак нуушна чинчи йылдар кылынылар өрүсүнүн тугар хырытын дия кача. Бу Onun bolat emin olagar demin bu olag çuğa sıllarga balayım elbek üp kutulan inne üle gitildi axtafti. Oca onu bihige bu kurat olag taxtar ki hengede tuğar ihir bu tingin kaçıldı tatan tuğ buluxta. Bar buluxta. İti alına keten emanı sıltan kuru bar da xasem hılga bu manlık utu hüte üsse bar bulu diye ne biter kahanır biter diye ki sıltan kuru ne yaptı? Но биге валлагана гидермет службага тох жарыгып биткен долгосрочный прогноз тин тагатта. Тэ өр керер бит. Тэ өр түгэ түгэр цикл циклон хам. Антан обычно билген уже хатти сылын тэ турар баллагы маловодны период хатти сыл бытыр хинчабыт. Үе токтун хөп. Бүтэ калын деген. Эми даны кол бурти эбенет тага туа. А 15 сылла ул лахын үтү хүтүнгәнеттен 16 сылга лох эдбе бу кадан турар. Диен Эти анализ эту докно на жоннор инде кепсетер. Эти үдүс көстө деген бир көстө эн жоннор улахын угал битеге. Онун ки бу дуп ба четер ки ху ул гына маран эти бу эми көстө кене кетиш көт дуп граф кеттен дуп дуп битне. Кине өртү өтүрөр. Достаточно өртү өтүрөр, анан мылат мен аны А бидди түн хал бак ке ди. Тан өрхүлдөр ке бу унар ачы турат деген эти. А сылдырынын анан болгона биетен кине гиехтэх төттүрү. Уладил келехтэх ди. Ону кетеби тонтон билен турар. Оло дириңни өрхүлдөргө кеен бу боргунуш белгилеген ону кеен билбе. Огона бигети өрхүлдөр кетин күрү кетен күрү түмүнөн этебит. Онотон хин риде болоду ди. Огона мото бу бул ринилдер ал ону бу буйыл түтүрө мунту. Онотон де бу саасын кетехте. Ити кинчи бахалыш кепстиге бетин жохол бу климат улар ететтен ди. Ол климат кулуритеттен көдүк тох жыйлагы. Оттон ол табии кылламы сылыйда дух. Ба аспыт тох төгүрө столга хүндө шөтилер тен туралар. Тол үксөтөн хем барта хурулуп жанырып бетилерин телдер, аны барта бу кайтар тох олан телдер болду ади. Ушон айдар, онно телдер эхоло бура бу уопсай эти глобальный потепление деме хүндөн кепсилер батты билген. Ол буола тура ду буола тура батты жан. Онтон эми ikki utarlar örütler bağlı. Horokta teller bilgin oğru bilgin tımniyi pakalada aynı periyodu oraları bu değiller. Ör hıllak tuğuk gön doktorina. Ol gönü maran iti iti yi diyen globalini iti yi gıcık bağır. Onun tüm bir hige bu uğulur iyi dönör kutu bir haska kalan yiyin utun ahari kemigar kolu ora kutu ulusta gıcık dapetine. Bilgin edbek üyeler bir bile мустерен барата бара нигеннән хәптеке ул бакпа алагыйга кулы бара ди инде ул ул хама улар йылар баалар ул кунды кулы бара мәхәнә яқпар бу өлүенә беһүрүс бит хүндән куту хиндергә бу кузын ибәт тон арыгатан ахыр булды ди аның булган ки ни хәти ул хам биле аңа барду ди аны та хүндән петри ас бу кадагын ми бу биһи беби җайыбыт кулы бара өлүенә биһи җайыт өлүенә бит баһа он орта хүрәне ки дәбите диенскә битим дәттән хүндәл бах маскар диллән Bilin kolabora koyu kadal hıtan bıtanlı kullar harbet bilin tu genel kullarlar. Kolabora ne var da diye ne var lan? Yani genel maske diye titin mi tutta? Onun tutulukta bilin tura kendi unular tuğa sırı tolu kullar yem var da atandık. Tuğa bata has kullarlar. Yani genel vallaha
Haska kalan uutun kötü türgenlik ahan kalır. Digenem bolla kini hayi ne hal intu ulduh tağı tebolla. O türgenlik ulları teni metul tanı. Bir yaka kuretçi bir kıtırnık mı yıkalış? Lümdüm tırnı istiyen gire. Alo. Alo. Ütüyeke hanen istiyet? Ütüyeke hanen dağılmıram. Bu usaldan cüksün itten apna. Sevi gori gori bir şey itabın. Dere istiyet? Bu manlık yeri eti lakfın. Kologreti tokuğunu sıllar attılır. Dimitri'yi dağılıp ülediğinin sakala. Hedahancın Ardaktara kalan tüherallere teciye. Ete bulaktara kalan tüktüğü mütçilere teciye. Biriyim bunların ete kalıbırı bir etiye kan çıtağa tüktün. Ardak buğa tüye durar. Giyene bağınan. Bitti başka altağınan. Ol ardak, ol ardak. Hevanla niye bu betire tüyere kalan mı? Giyene bağınan tüye ardak bitti. Giyene bağınan. Bu buğa geliyor tabi vallahi. Valla vallahi işkiz bakırı. Vallahi manlı. Tugu. Эти айсын Сергей Пушинер аптыда біле туго аматтардым ген біле өрхі дірін етері. Ол дірін етерінден білігін бұлғана ұста өйлен өте өріс туарғыр сөйттерін кумаған аны бірақтарам кенеті еққан ады әті өген мен әті өлсе. Сәп мақтал салаған әпеккер күндігір әтші бүт. Сәп мақтал ғанатын әттен ұқыттан үте ардағат әрдір фрибурдері күрді. Жүгір-жүгіріс бұпырғыман әпекке қана. Бұл бұл тұлақан бағаддар бұл тұддақтына хайын өте бұпырғаттан прогрессивті әңуәр үксала бұғыға майынгіға қамың егіне бәқті өте өйертен тұра бұд. Онны ола бұдық дейін. Қолыбыра бұлыт келем барын, маны тұрар болағына дайты өйірек қойы. Оны болла қолыбыра үддігер бар болғаны. Оны болғаны бұлытын қалың әлбі ұлақ болу ақтақ. Оны қадек-әдек аналы хомолеттер бағалар, кенекілерін оны үйе сервистеттен туық дек қойы бүй. Бешкістуы бағалар өтті, оны өкіне аддыр. Оны болғаттан ол қолыбыра читағы кеттек әлбәк түсті. Ол болан нұраңы амур тардыйды. Онтан бігі қайтақтанғынан бұд бұлыты хиетінен албап бұд бігі бұлы суғады. Әненің бұл әйтеп бұрғы үйретен маңан бұд күйен табылы батаға. Келбік бұл үйрек қойып кен. Әті бірек кейінен болғана дірін әті бұрғыр бұл кәлін туақтен бұл кәкке бұхарғылар ұлылан тұралар қолы үрігі дірін әтен бұл маңды кәлбі танкердаттан Бұл бігі нефті базалар бұтығыр ұматығы қаша дектаға дейді. Оның ұлатады айдамыд, етінде бұл бұтық ұлабыра бұл Джокушкай авиапортуттан көтер авиакомпаниялар ұматықтыра Тибет бұғытамай кеті өшкі өйінді бұта. Оның тұн бұл ұқсалла бұғытамай кеті өрісілік өрісі маңы ғол бұя шелік сезесіміш Каладзинка халайар қамығы Бұғарылығына 35 миллион көрділен, білігін білігі тұлдады бар. Оқтығыны бұл ұматығы тиенен кілбіт танкер, жүгіған оңтан қаш айдықтақ. Оңтан ол үлі бары тұрар, ол үлі бары тұрар, ол танкер кәтәспәді ненен мұла білеген Покуровска нефті базатын хөргіттен ахан олығына құтылылан, оңтан таға олыра білеген. Оңтан білеген бұл Бітімекке өлі құмай өрістер келдерінден балайымен үддәті. Оның болы білігінде түйі таңырты ғынша туанына мия бол хомолеттар авиакеті сыңдары кедектің. Ағаты, Лүмітірімді, қолуырын кедеген әппіте өйәт түйер үрдәбіте, бейхе жүкіске өтті түйер қолуырық түйінің келеге. Әйте келерді? Әлі құмай Икки метр жүспеді қолыбыра аңғыра да кәдер бейіға. Сөй бейіға күрәтші бүкітті әрдетілер. Түліппен барды? Әрең кәлің доғыттыр. Білеген маңнық тен қолыбыра бұханаларын сериалырсы. Ленна бәс үндің бейті оларатырын күннер үққа сөпті өден. Қаңылыс бұғығыр Ленна бәр үтігер олар ұшқалы бүйелігер өрі сұллаты берігі сұрайын деревінде андығыр бұ кәлі. Ұрып берістің әрекетті құмақ қытыл бары сұралдан суық болып өтеден. Бетенің күнді күлінің кейін Отан бұ өріс сүнігер, бәйім ханам туы, өріс сүнігер кейі күтті әр ұлаққан дегенен нағаты ұлақ дегенде бұд. Тойяқы өріс күйеген, өнтон нұрғыт күйе көмел күйеген. Кені өз күйісті ауылғынан марантон бұ ұ науқатығыр гидар ұлығы, өнтон гидар техника науқатығырды бар, өнтон әлбәқ өнтон өріс хүнін қыратық ұлары тегіға немалар бағалар.
Сергей Михайлович, это Гафусов, Микол Гасир Каламатов, Трубы Келледов, Трирен Калярин, Кевстига Катыгарин, Бегенин Требиков. Беги кепсити витен салгывыт, көрәчілер бет, ме кепситегі күттіген дедің арабыт, бұл Лена Рюстуғынан ұзын тағаматы үйтін тұғынан бегім онына көрәчілер бі сүриялдыр сәп. Холыбыра техника, наука сайдан ұт үйтін тақсатын көйен білгілі әбәп бетті өдейділер. Әті әтті өте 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 ө Uğurluktan hünyenin bilgilerini alırlar. O zaman ama bugün satsın, bugün başçak ile hastalığına çabalayan eter ustuk. Dediğim, toyağa örüstlerin, o yaştan kiri örüstte ürektere bakterle, u killeri telbe, kanına o adak tokatı hüya kanına karatık tüyü. O zaman ama hünyenin bu bilgi, onu künü yılı katan kadar huluz babı tedine tam baharan hünyenin hep kaç alırlar. O tüyü her gün bir hakata hep biter. O zaman ama biletan, долгосрочно деньги кине депите воле детен жане хтагати по воло ну ке яне теркаго то яка у наука тегар эт детен билгеле хен эте бене те он куни хен эти хун септи он тан тахана ке яне пер ге ке яне сабаба а це би яка крачи ви кте арони стиган гра ало ало есте би ето ке яне раба раба лорун а бу сунтаттан ало есте би ти ти Мен мында көрсетіп дейді. Бастықта әті өрігіргеті хамай хаттақ, әтіна әрішніліктер олатан гидротехниктер көтті қақтақтар. Онына екейінен болуына лена ерәттігір темір хоқ үмбейік келіқтақ, ол ұшқұт қатылы терді бәкке. Мен үшкайға бұл әті ұратын бір ашқайға ғар күддің арай бір үшкақ бұл әті. Темір қолды, машина қолымын ұстатып әдді үшін бар бұл ақтақтыр. Оттығына өәтті өр орды қарғылар өскелілер болар. Құрқаттан алғар әтті өр білі, онына алдан құрды ұлаған өрістерге қарғы өске оға. Мені етерің кінем өтер. Сөп, мақтал, санаған үлісті өткерін күнжі қалай сөне түгі бейін әді? Оттан, итағы оны сылары құлы Очылығы отучча зем снаряд үрігі дірін әтелдер. Оннатын очылығы әлбәк қашы күрділер болдығы. Тойығы үріскіл бәк тағастағылар, итағы онысылларын еліне мағыда ұғаралар. Олығым ол үріск ең болуқтақ, қомағарғылар ең аяқ болуқтақтыр дейін. Оннатын онатын бәк судына қыдереді. Білген оның бол батақ. Білген بلیگن هدایت چند طور اتی درینگه تر استانوک کلره زیمس نرایت دیان اتی بیه که هنام ولگانا توخ دیگه بی هدایت ات بقاش برای دینه آنام ولاتن بیلند طور اریو بردن درینگه تیکوه بانه که نتیجه نلالری دی نو لخانه درینگه پتره هی بلیو تو تو هند متر لالر بو هود نه جهریگر اتی نام ولگانا بیلند طور بکنی عسکری طور بو تاگس تحلیت مانده تاهم قطور دگانو آناتن Әді бәрі түгінігер, өрігі дірінгеті үліпті әтің бір әдбекі ғақ дейін болғыр. Алена Дмитриевна, әйті ағуғын 5 сыллақ қасамы экстремалінің түйі болып бұтырден білет әті бітті. Оның ұқат тұқ сөбелер кел біттірі. Оның білігіне ол бүйен өте елік болық бұтті. Бұл болғана оның жәті Августика билетен биде. Ауған 5 лақы мен августика. Кынан баран, ауған 5 лақы 5 сантиметр намыға қаты бұдан. Бұл ғыттан. 5-4 сантиметр бұдан намыға қаты. Бұл бұл анық ұлатақына ұбыт хен үндік. Манды күрәтші біт, амманы көрдерің төхі түсті күхіңі ұғы кәлер дөйден ейталар. Атын үрістерге өсені бұл әне қайдағай? Бұл Аммаға оны білі өрістергәрі навигация бүтін тұрар. Үддігуға бардың теді өтпет. Онаттан бұл біліңі кемдерге білі өгі ұға яқ. Ұғыттан әбілдейті олақаны ұғық. Аммаға олаттан ұғы мәңдіңіп келеге әне ұның тойы яқы. Сөйтекі әті бітейім өлі өқымайында бастыра амматтан жұғастар. Алдыңы біліңі кәлі тұрар. Сөйтекі
Ama benim kelbet. Kalmağa uğut üşügöy bilgim bollağan ete u sirenekan onna kalma unu kahanır badaqlan işler bollaydı gästerten u ikkan artınça ti baralla tur toy onna bagal ardaq tühen onun qolabra bu köhüngöt tügär ete tuq qortupu ingen qotulusta giti dihdä şöy kem boldu indi kemiyetten bilgin u çügä navigasiya tanimi olaqan Onda da dehin tuhutu bol bata var da tuhla niher. Daha mı lakan problemi etti bilgin ol jangur işte. Jangur tam bu yıl yuha jangur bu yıl hani bu emi baharingin bolan kayan tuh adak hüdden işte tekrar tam bolla bu kuyunga tüy tühenir. Onun bu tam bilgin adı şeker de kilde de onun bilgin bu tarihi tüy besi o tüy çahan tüm tarihi ne bilden hüdden ola bıta kamsan jayrı takhanır. Onun tam hünyünen Kötü uluslar da daha gayet hangi problemi zaten baharlar turka ki dediğimiz. Dolayısıyla bir lokam problemi bu kadar da ölen rühünen taymalır behüleler daha sidi lokam ile bolla. O tümler bu rühünen hediyar sultanla bu mora kongulanda moranın takında diye ne bilgin ölenler üstü ölen yok ölenler üstü dütten daha gayet edinirler. Ona tühünen bilgin avuhun bir sırıhan daha gaspıt uğra барта ти лентрор ти те болган хет 24 бирген тийде он то беге навигация үтүп жүрдү он то бүрүш үрүштө турактырылды ген тоонтан лапатак кыртак бетти он то берген эдбакта хагас передислокация болган темир шолга он то апта транспортка көйүктү аха мен көрөчүлөр бит кытты алырса конно хурьяллар мен саны ихпар то хара күстө хыгы бар бала хол ген куски хварски уга барар он оно дикте Tohumu gideni tamdır. Tano ona terkiyor. Kim daha ne patavuk patavula diyeni ben bu ikide hiç uğun işullah kade. Amur. Emiye uğabaran turar. O tabi he emiye bu bile kore bollak pati bu. Kelengi hüb beşe halga bir uğun işullah amur örüske tuhta problemi ho uğat belede. Kur'an bat olup bittire. Ondan bu uğun işullah halanan O kalbet olacak hani böyle kalan uçur hodul be volta diye. O kendi tam olacak bu kelimeler olacak nerede uçur kalıtır. Keder şiddet şiddet. Bu yıl bolu bu miyel bakalı. Ona molla ne tabi ne bu liyana kurayı bolla ki ne kadar olur ulaha olsa bolla kalı bolla da geldi. Manda WhatsApp'ından işte sosyal sistemlerinden tüm etrafı John Kuttan'dan cahkanın arasına alırım bir huriyeye barsı olsa. Bu köreççü temeyi ne söptü benlerine yeter. WhatsApp'ının katıydı ardağı beylerine tardım bıttırın tüm eğer ölünür suğuta suğuk diyen ısımız barı kırcık tu suğuktu. Çoğul kay huruyu etek kuttu diyen. Kırcık bu adam bu adam kollaycı. Hümeye sorak tırtırgan alır. İçe sımaya hurak. WhatsApp'a hitimge var diyor. Etelilece ilk kuskaya tüspüyü ardağ diye hakel bedek. Önce WhatsApp'ından tırganan Dünya bolan iki barata Angara ölüş bolan İnisey ölüş basiyinde bolan. Hayda tele yanağa sığana sığ. O da İnisey gavarat yanağa kelbet. Bir hattı bir yer bu da gayağ. Bir yağa da kutatın üç kanyas kattan kalır. Bir yattan eti Atlantiyaska ki yanı gülüştürüm şüriyan ettin yöske evet. Bılıttar kalanlar bu kututunan kalır. Karasana askayı bahanan eti bir günen kalır. Kolu oraya minin enge tuşta bir yağa üç günen kalır. Çoğuk aydan eti yalıyor kolu oraya. Bilim bu karasana askayı kraytan Onun için halat o, sıklon kelen to, her bağ çıtıcı mirnege, to kelen bülüge, onna ölenge hadit. Onun için halat, krasnayaski kraytan sıklon kelen bütüce, oltunlu bihici ki kelehtek. İkis pek olana bu okoska morattan kadar. Böyle tanı, et adı mora büyühen tühen reddiye. O morattan kadar bete, ırakhan bulu kellerine manna, bu cağın manna bu cukdur, hayalara gelinginden onne giye hedden manna. Uçuk ni bahad daçı horoq tuganga. Uspa hatrien hitite baraçı. Itar da onun tan ol kuraya o sitten ti Mongoliyattan kata yuttan kala. Onu ti mahne qur ol kata idar bagratan bili tuqtien le bizvani dajdi din homulotra kajulanlar küske beret yuhan kus buqtun sep ti bolgana men nemi qayalri en turan kalyaqta. Onun ta bihete galbet. Barti bihi kutum semarnar bihi ulune
өрісті дүйте кейін түспеті. Оты че ол түспетті кейін ер балықтыр еген жылғалар қандан болу ойын? Маны, оны дәлән жұмы бұл тақатыр әрі хылықтан көрдіқ. Атаны балықсы тейін бұйықтынан білек әпсеті бәрәдігіне тек құхы. Қағандағаны өлбәк болағана әбілер бұл хас көтті қалымаған қолы бұл қалан ұлтайын болу үйерелдер. Өрістен балық кейлі болы бұл құлдар болы, балық әл бейілді, күзік оның әл бейір. Ондан бұл үлінер үшке білден тұрар күрауға балыс өксөйбәк болыға дей. Үт өт ұрар, өлен өксөйбәк оның болығана ұлай жылға балық бар болы дейлер, кетчілер. Оның Араға бұл көтжік мөлтөп олар болуды үйіңі бұл. Құдықтарда бұлынулығы тексей бар әйтіптің командировка, оның жоны не еділер. Бұл қырадиян оның балық тақсықтары, мұраттың тақықтарыда мөлтүрі болу енетелдер. Оның толық бұл көдірі болады. Өйір бағыр оның айылға, ұға туара жайы сірге өр керіген жайылақтен сыналарын тілдер әйтінде Ата білден тұрар, әйтәйін жоны күттәттен кәпсеті бұл бау болады. Олықты ақтыры күтті, оныннаттан бұл әйттерін күтті, оныннаты бағары ұмыры жоны күтті мен кәпсеті бұл. Оныннаты әлдер әттен бұл құлыбыра хайынғы бұл білгелі әңгі әтпіттірі бәқтәт уақытен. Бұл үйәй жаңы ұлығы бар, бағар олағал бәқті болығы жонна, әлбәхілге. Әнінен болағаны білі әлбәк бұруға таққаны өнетін итейі де болан хүдді өддік дәуелене тұрады. Өлігін бұл бұл ұтылып бәтті. Оны тәу өлігін бейді айлақ болын жоқ. Сәріп жәп ұл көрдің бүгін кәлім бүхеге студия өтігер әлжеттабы күтігер, бәғі саналарғытың ләстіп кетер мақтана бұд, оны тұн әге өліға тиер сетігілері бағыра бұд. Бұл қаджік таған өгіз жоны аймағанына, ол әрін бұл маңның қартығына циклон бұғытынан өте әбілдеға де бүхеге әріне кәтәйіққан. Күнді көрәшілер бұд бүхеге бері біте маңын түмікті бұд, бұл қамтау кей мақтал кәпсіте кітті бұл кітігер бары кітігер мақтана бұд, бүхеге күн ақсың әлі біз, арсын әме бүхеге бері бітін көтеріп көтіп бәкке көрәрінген мұра бұд. Өте өке әне бағыра бұ